كنت يقول أبا غاب عنا يا ربي Betango nyina billahi atala lela ya seytani abo setan la wiswasa roma arrajimi men ke pe pour la bon fenti bismillahi wa qala irkabu fiha bismillah mujraha wa mursaha arrahmani qul adu allah aw adu rahman innahu min sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim وقالوا يا وقالوا يا أهل كتاب لكو وقالوا أهل كتاب لكو لن يدخل الجنة كم ومن الجنة بيت إلا من كم ومن كان من كتا يهودو أو نصارى كم ومن الجنة فن من كتا اليهودو أو نصارى كذلك قال النصارى فنن كتن لن يدخل الجنة إلا من كان نصارى كم ومن الجنة فن من كتا نصارى يو جنسين أتلا أجا وجل بالفتنة أمبي أتلا بما كونكونا أفكو اليهودو المفانول لتي kalabante lemu imeto nyafo kalabante lemu imeto nyafo wodolo munyinti yo atala aja wajalla abema konkonna ja al yahudul ila natakumul maani ila filakulu ila filakol dum me keno ila ko modol min dal yahudol ko muhammadun aljanna ko fon men keta al yahudoti an nasara fa ngol ko muhammadun aljanna min fon men keta an nasara yo atala aja wajalla abe ko to be nyato tilka atala ko tilkal qawla kuma kan men joti tilka kuma kan men joti amanihim ila natakumol joti ila filakol joti wala lo hobila bara wonte de ko le bile kitabo kolla wonte ku fanati belari menna mo so ku do manata la say ite fa jati alo ka meken wala isna fa la tay ko mo ngal sando men la wolum ya fa ko letani ya udu sabab na to na fa ni ka asaji ma ite jati alo ki message no fa ni ka to ni ke bata wala ise ku do manata le makeno tilika kuma ka men joti ha ko mo honte na janna fo nasara onte mo monte na janna fal yahudo o muy la takuma do to mo kuleti wala lo habila ba yalo ka mekeno muhammad ba nyim fo ye nyim fal yahudo nasara ye atu burhanakum yo atala bati mayini ka ki hanela dan jeti akoto atala halo no ki hafani ni mo do ko mo to sai ni te belare ngala jati ka ye fani al falay ka ye fani al late e ba falay ne ko ba na dalilo wala pati ta ala kafani wala bari ni je bambanna dalil koto ya halna ko ko to nyanta bulla misasa ni mo ko sai ko na wakili julo bila wala donc ita dunga kala wakili julo tila ise na fala yawa aketa jonyala ya do mutu majama donc isa fo ibele firini wala atala dunga lonne obe ko be kalma la atala ko be da halon ko ya hudu la ko kam fanato wala ke akoye nyato nata tasadiqina albeto nyalla kul mamad wa fayni hatu burhanakum alna alla burhanoti wolmo alla daliji al bayan min sa giya afoko ikom dola burhanu bo ko minal burha kabata burhato ya al qatu fe men sa ko kuntu sai atu dalilo sa kuma kuntu
wala ke dol ko burhan bota min al burha badol ko ka ko to mo min al bayani ka bota ko jiya al burhan huwa al bayan ko jiya mbalna kuma kanti on tala na fenti men sa ita kala kuma to nyaldi kuntum nata ta sadiqina to nyabal bulla dal to nyalla bala yo bala atala ko bala ninga jamfan na sa ngayon folen na kumo tambi bawol ko la fon ko bala atina kalmatu istifhamul ko manon istifhamu kalmatu istifhamul ko istifhamu jama imma ake istifhamu inkari tunta ake istifhamu takriri wala bari jang kalmatu istifhamu fuci banna ila amuniato le fo men lo hobile hol fo atala ko to ko bala mun atala ko jambu to ko bala atu ata manna fala ko bali akol ko bala atu al yahudoni an nasara men tum misla kendo ka sani kila na sallallahu alaihi wasallam be dina la janna donc ha fo kal yahudol be dina la janna an nasara fan bel dina janna atala jolo le sabat la hana kumo kum fa ma fo ila kumo fan kini ngom fa ne ta fo mo wole fa antu dina tito no mo fa ne bara fo ki fa be dina le o kemu to nyaati tabe kumo ila kumo fa ne ba ko no to nya ba ko la wala katala na ta bala kalmatu balati je wala akoko bala namu iyo al yahudo dol be dina la janna de men tuta sila kendo kan han sani muhammad sani isa hanare iyo anasara al faram be dina la janna de men tuta nasara hala hagigo ka muhammad na tawbe dina la janna de man aslama wajhahu mo kuta wol be dina la janna ani mo kutalu aslama wajhahu men fangala di lillahi alama mo men afangala ala sagoto atala ko aslama wajhahu ama ana atala na nyaate ga dalti ni sharafi hatu nyaate ga dal mo fatte di ngra wujin teti nyaate ga dal ni hata je bata mo hoje ni am hoje ay ko di nyanta nyaate ga dal me na malona fiya nyaate ga dal nyaate ga dal se sewa mo hola nyaate ga dal te kuma mo hola nyaate ga dal si ay ta mo hola ko mo hobe di minni na te ta ko mo hobe se warne donc nyaate ga dal mo di ngra wujin teti wa ka atala na ta nyaate ga dal je mo menga afanga la di lillahi atala mo mo menga afanga la ala sagoti bari modo wala akoto muntu wala mohammed nuta muslimiato wala mo hoti membe duna janna mohammed nuta muslimiato atu depuis men bada mama hanabla alla kila sallallahu alaihi wasallam yin kila mo benata muslimiato wala mo ifanga la ala sagoto comme menala do masa ibrahim ala khisato o kamala bar modo se taralje muslim wala mo fil zahir bari al kafir wala mo fil batini wala ka tala manna kumo dan aslama wajuhuma ana tala joti wo mo tata ke tugun mo shinu kunyima kelati wol maketa la kilimbaya lati asma kele mo te aslama wajahu lillahi abata dum muslimi ato bari laysa khalisa fi islami ala muslimi anta khalsa ngato wa huwa fil batini kafir mat batino do wala katala halaka wa huwa muhsinu aketa muhsinu wala fanantide wala maketa mo walati membe barala ala sagola menga di ala atme fenye fo ala hamemfo ame kutu je fo ala hatta ala la tanola mata la tanola ala la nyima la mata la nyima wal musnoti wala ka martabatul minnata dino en fan ko la sama nyoketa kalmatul ihsan lati wala al ihsan anta abdullah ka annaka tarahu fa illam ka tarahu fa innahu yaraka ya talabatu ko min yabalale ibe sila martabatu te bata si woliyat martabatu tatala bil mu'min ma min fama ala inna awliya allah la khawfu alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu kanu yattaqun al mukallan wala hu ajruhu yo atara ko mo holu wala mo menu ni itatal yahudiya to sani isa na ibatal yahudiya silo fam ala man fala ka fatala mai ma ko yirma ala dinti an nasara min barata nasara fam ala ma isa batude ko ala dimmo ibrata isa la silo loko isa la ta silo khasan men tika ha muhammad nata itata fa sani muhammad han nare mo holu ala muhammad na ko ala muhammad beton ngondi ala muhammad ma wo mo holu lahu wallahu ajruhu wo mo holu barajo di jenne barajo da indara di ibarugo batala imarugo ya o marli wo mo hol barajo wol marjana kalanketi o ta bayla de wala khawfun silam fananto mo holla jusla bo mo hol yen silam to mo holla mo ni fata muslimi akan ila muslimi abi sare tatanzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna al mukarranya mo ni ila muslimi asata sayatu min ayatu to menna malaikul lisana la shawayna de lisana la shawayna la alla takhafu wala tahzanu wala katarako wala khawfu silam kunta alaihim wa wala ibn tulay kwani edi tala men ka silam tila wala hum wa man kafana yabadanu na nisashunu ni toronto mo walye atu men bima kono o me helati wal abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna
nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dalika huwa al-fawzul azim mutalanya. وقالت اليهود Yo imaje al yahudul ko jana mafan kitol ko mo monte na janna ko fo al yahudo an nasara ko jana mafan ko mo monte na janna ko fo nasara aha ali la mesinde mer biso kitol do mbet na janna ali wala metu be men fo la ñoma yo atala ji la ingay be kan butu afo ko ke se fa anti bulla e be mo holle ñamane ne kay be mo holle trompe ka wala mo umiyo men bitema umiyo men bitema men man karam explore sambala kusfaina ko qalat al yahudu ko laysa tin nasara al man tara ala say kesakande e man tara kesakan e be men ka kesenta to وقالت النصارى nasara al fanan ko laysa al yahudu al man tara ala say kesakande e be men ka kesenta to وهم اليهود والنصارى يتلون الكتاب كتاب دمبي فلوبي بولا دول بتوراة كرنا دول الانجيل كرنا كما كونت توراة كونت الانجيل كون الدنيا فيري نو نيالي كذلك yo اليهود والنصارى الدرم ماني فودي ولني لا لوندو هاي فولي ني لا كرنا هاي فولي مري كذلك ان فنن قال الذين والفنن كما شفاهم فولي لا يعلمون من تكو كلمه ولا كافرون kitabu man nawol ba lon niti bulla barol fana ko masifa en fole misla qawlihim ila kuma shifa wol fana ko masifa fana wol fana ko le dinan tu woni kita keseto kito la jalamba to ko le mutiso wallahu akwata la dum ya hakum wol be kitla bainahum wol te ma yawmal qiyamah akamal mushini atala fa le be kito la le te ma akamal mushini mun atala te kito la le te ma dunya ja fa be tala la le te ma akamal atu dunya jang ikhtiyaro bel mo gol yenja na idea ke muslimo na idea ke al yahudo na idea ke nasara wala bara al kiyama khiyarun ta mo nonde wolungo to khiyarun ta mo fi khiyaro be fenkili na nje wol mata la fanga aja wajalla to imbe bi ala sa goto ji monti fan sa goto do wala ka tala ka be kito lali te bar wolungo fima ento kanu itata yaqtalifuna no wali la fihi mento dol ko don tekeseto jama fulen be ato nyafo al yahudo la to nyafo النصارى لا تنيافو ما كافر الفرنغا تنيافو على يودون تكيسيتو النصارى تكيسيتو كيسل تكلين غول ولا ديكو كو كيدو ناتا سيدنا عمر جمانو انا سيدنا عمر انا كونتو رضي الله تعالى عنه سيدنا عمر كاي كو كيف اسباتا كيدون سيتا نيادي اكو اسباتا اكره الحق اكو نسي تالا بار اترنت تنيا متو نيا نكارني وصدق اليهود والنصارى بل اليهود والنصارى متو نيا ديري والفنما وصدق ما لا أرى كم بفهم فنانتو نيار ممنجنو سينا مركو كيا تافا ناتي كا كونغون كا وتكافيا يبوتو سيناري ناتا سيناري نارينغ اكمول يا فايو كاي كو كامانا تو نيار فدي كاتا لا فان كو جا سكرت الموت بالحق كو سا يالا متنياتي كا بول ما كو سا يلتالي كو سا يام لون تالا wala ka ko bara ko saddiqul yahuda wan nasara ka nasara yahuda ko lesa tin nasara la nasara bara ko lesa tin yahuda la ko mulo betanya ka ko ka be la ko motanya ndiari wala wala ka sa banyo ka be la rin fenna ka ma menje ko moma ala jewo be la ratala yo man azlam yo atala ajawajalla ako man ajlam jonna fanjoju go sembo habun mimman siamo wati mana masajid allah nga ko man diaro ke ala la misulul ma masjidu wala mo sujudu dingirati mawdi o sujudi sujudu se ke dingira mento folfolo to sujudu dingiralu abema yetirine wala ma ante onya kiko atala hamen ke muslimoli altala ke muslimoli be muslimoli dorenje adingra be ke sal dingirati wala sal wato ita dingrawo te sistema sa ista misulol te sal le bun kono wala sal silo kan sal dingra beto atala ho ke muslimo le dronye innal masajida lillahi fala tadu ma allah ahadan misuro mo ala la bungolti bari jonna ha mo wol ko mandiya misuro batoma wala lonna tata fasar bafu la kato fasaro folfolo ulu makka kafiru ti mena halle kila nal mo wol ko mandiya makaduma wala bar fasaro don nada ko kumo be nasara le nyinina nasara men numbu ta nasara hila bo baitul maqdisi hajete ala dugola ko al sinna umar jamano le nata jelo tu musulmo la hajelo tu wala dolu ko mo bolle nyina wala adam ba tala ken ko man adlam jon junugo sembabu asiya moti mana
mimma asya moti mana menga kumandiaro ke menga mohol kumandia masajidallah atala la misrola anjuskara asmuhu katala to hafin konsalula amwala salifiha la وساء قامت فنان في قرابها يقولكوتو أقرابها جان ولكن دول هاي الدليل كنتي كبوك تنسلم هاتو ولا بيت المقدس تي كما كافر المن الكعبتي بري مؤمن كما كافر لم والفنان إلى دليل كنتي كو مؤمن هم مغلا بمشرو كلا مشرو تو مؤمن على بتيجي كم مغشى مشرو تي سياوتي ni misro tu taala tabatlaje ko na tuba misro je nyamel ta dai balani ay permeri na baya mbala ni mo man salim misro ko na fantala ko na tebeki ala wali la dalilo ko ti na uraika o ma ku tu dawdun kelu makana nimman kan lahum o mo holien anje do kuluha ya du misro ko no butunde illa khaifina fislaninga fihi no fihi karfa mo olma lahum tijun dogo ya bolien wala hi dogo ya hi faha hi jonya khibra sagalu salala fi dunya into wala be kila dunya into lahum azab yang kata fana bi fil akhirati akamu shinin azim mu yang kata mengabu na yo ayo nyim fana sababu ñu julo balaleamenna ni al yahudulu ya kila nala sai kila nakari kabata khibrato mayrma kabata sali hitilin habo qiblatul kam badol faran ko ka sababu nujulo munti kala kila saibo dolle sallallahu alaihi wasallam wala tata sali soto di bobato isal tahay kurata inata na anda kila kana yasfa ki sawele ring atre bataji yalo ki menyatin qiblatola inata nya sfa kila mutu katala nata ayo nyinaji doko ba qiblatu ko ayo anda kila alayhi salatu wasallam bi makato menna don nyinara dunna fa da wulo la sayanta bela alla kila be makato menna atala haya marle kay nyati lim baitul maqdis le ko nga fo jamena fo baitul maqdis na horma bu ngodole mo na misil bale mo misiro me ni horma bala misil basa ba mi dunya kolla me nga siam misiro beti wala mo makka misiro ti ani baitul maqdis ani kila la misiro sallallahu alaihi wasallam wo butugo kila na re madina akatan ni woro ke ji abinyati linka dul ko katan ni woro dul ko katan ni worula abinyati ka baitul maqdis la bari wato be atanyale le sanna atala tara ka ba fele ibrahim al qiblatu fatala sanyati wala atala wala la anna taqalluba wajhaka ila sama fa nuwalli annaka qiblatan tabda wa ayuna tajigol to kay nyati ibrahim al qiblatu la wa man ala al yahudul ma bari sana dum fa namudo la nyato wala ke ayo ni ibo kasbo bu ñu jilo mo do jinnati men ta men tumbe wayati la sariya to men tumbe wayati la itata sali imiyati li qiblatu la asababu nujulo bonto dol holeta walillahi al-mashriqu atara ko kal masriqu tilo bodingira billahi alale marjuma de alale marjuma alale tamoti wal maghribu tilo bodingira fana alale marjuma alabe dingira beleto fa aina ma wallu ali nyati lin jawo janna fa wajhullahi atala fanga jatu sama jatu atala fi kulli makani bi ilmi ala londo be sawan dingra be to ala be munyina bulla wala mu yamar batoti ala la yamar bato salo ni suma anta atala na fala fuila mumbe nyina atala bul anal jongol be nyonna fento wala mu kala yamaro le batude ala yamaro be nyina je inna allah atala dum washum atala fo ni siriya be warne alim atala be londi terin ko te be nyala ko se be nyamenna atala holo men se be nyamenna atala holo wa qalu yo babambo akudo ke jankuno alkana nyina wala kenende ni me fasaro to nala janta fasaro men fasi famu men misal tante tilinning alla famu ya ala nyin karo kama akona malon ni tambulla de alon ni tambulla wa qalu iko ittakhadha allah yo al yahudu na nasara lu wolko ittakhadha allah katala aso torkele atalam torkela fanye wala dam dinga batara bullale iko ko dinga batara bullale al yahudul ko ujer mala dingalati an nasara ko isa mala dingalati yo dol faran ko malaikul mala dingalati subhanahu atala ba fan sini ala made ako subhanahu sini batara bal maje jam bal amanna balati de anata ballati hadu ko mo jefani ndikanne bal wala ko bula lahu ma fengum be alla le yamaroto samawati be sam fatawro loto wal ardi an bank fatawro to malaikul ba da fengol ba ade mala le jongolati atala dun sala jongota no jadi ka ba kala dingati
yimbe be alla marole to ala be bala atala marole to kullum ako yimbe kinna qanituna yimbe keta yamal batulati yimbe keta batulati lillahu atala le yimbe keta batulati atala le yimbe be ala yim batole kamma badi'u samawati atala alaha badi'u samata atalaha samfatawruda ala khairi misali ama misal fendo made bid'atu kuma bata janne bid'atu akudo la foro ala khairi misali sabiqi ama la misal do kan men ne tumbata ke wal ardi anim banko misal sai misal sai ya fendo dada bara asifa tumbele kerin foloto wala asifa tumbele kerin foloto ya fendo da asifa bara asifa tumbele kerin wala imena fala ko bidan almoti misal sai ko mo ngam misal me lawlu mena fala tasbiya ma ko bidan alem batu tasbiya sifa tumbele kerin kila jaman sallallahu alaihi wasallam hana ta kila la turkatul fanga la ko to afa ko tasbiya tumbalto wala mo jama nga hadithul fanyandi wala mu wahabiya karmol wala wahabiya karmol wala hadithul fanyandi nonte hadithul moti nam sabatrin saharine nam wa idha qada amran yo atala la daru wonte fuitide kada jam bi mala arada kada jam hafo kuna la kitita ni men fasaro la ni fasaro menna wala mo ala la iradatu at fasaro la wa qada ja qada amra na lafta kudola ala na lafta kudola inma yaqulu atala safo fe ngene kun lahu o fe ngene kun asafa ke fa yakunu se ko noto yo jansine donna dol ko jang ko atala la dalo hafo katala la kunya be kunnin fa yakunu le tema ko ntente hafo abidini wala fan katala ha misali ndoro le kija ala suru atolema donc hatu atala la fenga da wobe denni ala la hala kala do na la tala de kala wala denni ko kalmatu le fulo sawa hafo ko kum asinake wala lonna dol hafo nya kante denni kalmatu la atala ha kuma jara dali nyenne dallo la alfu nga fa bro soto afa atala la fenga da wahatari ita da ala bulla o bele wahatari ala bulla o bele ko afa fenga pungo no take wala inna masala isa inda la kama masala adama khalaqahu min turab wala isa da man folo isa folo la wa men be de da dinga den kan atala la imalon ne bi tawkan ne non tele londol man si ma fa atala la kunya be denni be taralian ne kalamu li basar iko nyama ka to ni yae inna ma amurna kalamu li basar wala donc ana to tila ya kutato atala la flako o bele iko nyama ka to ni nyaelo namu wa qala allazina yo akomo holko la ya'lamuna men te ku kala mol mo maka kafirolu pul man karawo lon ni te bulu kitabu man nema ibe kumala jahiliya konda bolol wol kodi lawla yukallimuna allah yo natala tunji kuma nyoya maka kafirolu ho fole alla kila e ko lawla yukallimuna allah natala tunji kuma nya ande nyaay te muhammad ba famade ikaen ko jongan fa na fu ibn Khuzaimah qala hafu kila sallallahu alaihi wasallam in kuntu rasulan min allah kama taqul wa qul lahu fa yukallimuna hatta nasma koni atala le hiki ba fa jamana ka fa atala ya ampa kuma nyoya mba fe ndo le fa ni atala kuma butu ma fa de ta hakken na tema kila ta miladi de me nyala la ala fa nga kuma fa ngale ba fe la fa nga na kuma idan de wol holo fo lon ni tol bulla aw tatina ayatun wonte yana tahamanse doti wana yana tahamanse doti men sa itanna kibeto nyalla wala yana to tahamanse doti men sa itanna kibeto nyalla o kumbal keta bay maso karo farati nyala jele wala ka ku sama keta bari bangale kumomo banga kumolem kajalika yo atala ko kaman folo wala de amam folo wala wolu ha folo jahiliya haleka londin tibulla bar mo wala ha folo londo men bulla kitabo bi bulla wala ha folo ko jen qala allazina ka jalika ko nyale jati qala allazina mo fa nga fo nyale min qablihim min tamidi to nyato man tambe ko motale ari yawdol ko di ko musa e kwari na la jaharata wolu mumin ibelari ala kola ibe sonni musa la kilama kitabo bi bulla bemben ko nya sfakaye wala be kola ya kafiri akuma fo ko kwari na la jaharata ne maga kafiru la fo se kaka gudi
ba no la fon sa fon ko e ulta kula kalma bere be ko kalma no dunga fo ba ka atala ko kila ko kan toro de mo la fo le menta mi dito nyato londo mo kula misla qawli ila ko mo sifa nyato wala yun ko la la kalimun allah wal faran ko arina la jahalata abe ko masbaki sabahat qulubuhum yo isunne me leli munun ta nyoyata akoto isunne me leli keta sifa kilindi hatu mo kurngol be mi ranya sifa kilindi mo kurngol folo kafrim nabi me folo lu jamano nabillahi nuhu jamano nabillahi salih jamano nabillahi hud jamano nabillahi ibrahim jamano nyimbe kafirol se mum fo ila esa fo ina ko korte batla lem kahinon lem fani afot fani afola lem ala miki na dalilo ti isa ko masba abe ko masba kini voilà donc hang dol fa sa fa ko malo ko masba en sa balda do sa fa mbal kula bunale ata ko masba kini ngata boy beda be se gere le fana fiti le kila mol fa ala ko ha boy tema donc be hakili sa kini ngale be mo ko ngol beda la ka tara ko to shabahat qulubum isonname len fa muninya ta wala keta isonname sifa kilinti qad bayanna al-ayati yo ayolu dalilu jelu mbata o lan kene mandi liqawmin mogol yen yuqinuna min sadan khania al yaqin wala mo men sala ko la ken atu ni data ko la si le dan khania be sonname men to sikko me place shoton de ngala sa de na sen na ba ka sidi radiyallahu ta'ala anhu kafrika en ko alla kila ko kata ko shukiri ngato kata tal baitul muqaddas ka bono kata sam fatawro to urbo kerin ka ko bate wo kerin to nyata no je ma fa da fo ni muhammad den kento sabala wala mon se kan sabake taala dingramento muhammad ane reto ma ka shukiri ngato kata takata no abono fa na ira sam fatawro to ka jina ko ni to i wulta da fer fa ko ite ko ni to sabala e wala dai tata sen na bakare le ko fa ya amu fa ako in kana qala dalika ko na hafale fakat sadaka ka ta tellement que al yaqin wala ba sunne meto al yaqin inna ni yaqino dunta sunne meto siko me pela soto yo namu inna yo atala hada ya ko inna baratala la inna man tambi je kumo kan folo ala la inna mukalmatu ta'dim lam bunya kumo lam atala ha adresse afangala bare ni ngal fano no korosi nse si adolu masai atala al fano kolla na atala ko jawu ko inna mbabaro le bo ko mabaro wala bara le ba ko ma mo holbe bula kam baro menna ko kamala barni barati ame ate na manke barati ba barabe tilni atata fangala mari yalla ame inna fononde ame inna fononde misata ni tata so tutta ha ko sai akol ko innani ana allah innani ana Allah fa'budni waqim salata lidhikri kodi wala ma fa nonde inna bari na ko na data inna anzalnahu fi lailatul qadri doko barakum la tina inna tino ne di ta'dim parce que sajele iko mbakal ma nyamena bi dingra chama to sabi bu nyamo golu kalmatu ta'dim sena leji afu mo kili ko vous voilà donc asikele wala atala la kalmatu ta'jim la muti bar nga korostu fen ni nabe atala la uluhiyatu la nyina ame inna natino baro yamen amena innatino amena kalmatu ta'jim tino asna ala asna kuma kan membe atafan kilin khala ni inna akunta ta'ala arsalna kan tali muhammad baki de bil haqi ni ki to nyalla de hambi muhammad ba fundo madada afo ni jeme fo ka yente avoka anata fente ko kesenta to katala maki atugo maka kafirolu ni atala ajo kila sallallahu alaihi wasallam ko mo ntapita je tole ila nyoma masaba fanga ila batay fanga sembo bunyata dingramento wala munyinte folo afoko katala kilina hakambatula atala la uluhiyato ko imaso afla nyo katala la kila mukila mo alfanti ya alon ko na be mol bele na be mol tamita ibrahim tamita ismail tamita ibo kalma bar muhammad menje nya ko tatay wolte kila mo imaso kemma pala o kola imaso nyim fana ma ko ni tol fate bila wulale hila kun hima yinika wala ke sore mesen alfa sore sutu mo men nata koma ata amma ya tasalu na digati o fa ba kuma dawal mawo wala amma ya tasalu na inna bayna ajimi najihum fi mutalfuna kalla sayalamuna o fa ba kuma tal ba'ashur fa wala ka tara ko kunta layta muhammad baki inta layta muhammad baki bil haqq
بالحق ni ki menti wala mu kesoti wala mu kando wala mu to nyati wala mu kesoti kando al huda al huda al haquja al huda kando wala mu to nya fam ina ta menti wala mu to nyata afata al talala basiran yo tasiriyato jati yote hankurasi basiran hike munti la si warla mo holiyen men be bara nyima kila ka jannal bi makononi ونزيرا ani masilan dilati mo wol fana nyemel be bara kur mo kila ko jahannam bi makononi jama fule mem adol la sewa adol fara masilan ولا تسأل yo anata kulu do to ko la yasal wala tusalu anil la yasal nin tata la tusalu kam wala mu atala ko muhammad la tusal inta maynin kala ita muhammad ba ta maynin kala de an asabi jahim yar ma tuduna la ko ma ita ta maynin kala ma de yo banana ta la yasal ولا يسأل wala mu nyini karo meke an asabi jahim yar ma tudin ke la ko ma yana ma tudun ke lu ni karo meke no la ko ma bani ngala sa atala fang ajawa jalla fala laka baqu nafsaka fala awol ko kila fa ba fa ne torola ba ko ba ko iman tongon dia ako kila kana fa ne torola ako fadakirina man ta mudakir lasta alim min shay'in illa man tawalla wa kafa lasta alim min shay'in kunta sidri law jam fana ajol ma la tusal ita kila anta maynin kala an asabil jahimi mu'min nun ta jahimi a jahim min al jahab wala mo nin ta mana mana ta fol ma ko jahimatin nar wala jahim to ba tawlo to o kamara mu'min be da jahimi ita kila maynin kala mo ngila dunje ma ale kala bala ma kila shi da bitama ila dunga jaharam buto bi fangala ba bitama ma ala rasulillah bala ko mudiri kila shi wala doron bitama de wala tasal nana ta la tasal buluma wala mo la tasali kana nyini karo ke an asabi jahimi ta dun ke la mo wala tala jamen ali mo nyini kar ke wala yasal mo men nyini kar ke an asabi jahimi ta dun ke la mo ma wala dol na ta en fananka ka sababu nujudo ko kila la atala matara ababa la kola ababa la kola ko asababu nujudo ke tawti wallahu alam ولن ترضى اليهود yo jam fana kuma be jande atala habbi abatala yahudo la kuma fala fonye ana nasaralu kala yahudo ko como me dar janna ko fitolu nasaral fana ko como ta dinar janna ko fitolu atala bato fane libru kise do janna de men tuta sila kendo ka tani ila dino kito ha laboy wala mu isa na kola ni al yahudo tuta yahudo yakan ali saka nyame de dinar wala isa faranta mi kola mo tuta nasara yakan hansa ni kila na de fatuta nasara la hajibo ka shada janna bal kila na kola il abata fa man yabtaghi khayra al islam dina fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin inna dina inda Allah al-islam dina men be atala ya alkiaman shino muslimat yo abena ala yahudo la kuma do fana nyas fala nye ibe anin kila tambe kamen to atu e wala fa kila ko fa kila habule to loko de be na fala nyinin nan kila bulle bol fala ngerola bari kumo nyimbe kila la nyinin na anin kila mantolu ababe la nyinna ko di atala ko di dan tandal yahudu al yahudo nte sonna de anka ma de nte sonni ma mume inte dinyani ma inti tulaji ولا نصارى yo ani an nasara al fana Sambi. Ko sambi. yo حتى تتبع ملتهم kilo no fodoni نعم atala ko lan tabda an kal yahudon ki tulaji to sonni mamume wala nasara bari nin natara kuma don tenom al yahudon ni nasara la ko to atala atun selatu le jenom afo la tarda an kal yahudu wan nasara natara ibe denni na kumo ina ba inde denni kumo la munna wala katala nata lati al yahudo ni nasara tema akoto atala bata fo nyonko atala bata fo nyinko ma sai mirinta mi jere sai ako qalatil yahudu laysat an nasara la sai kodi wala ko nasara ko al yahudo ko kana nasara teke seto an nasara al ko kal yahudo teke seto wala al yahudo bella fitamen kila la koto nin kila tata tuo kan ana nasara te benato de kodi wonta na benat an nasara ma an nasara fa memento nin kila bla to ni dia ko ana al yahudo fa te benato bla ka tala na kalmatu latiji fatugu ila fila koto kilinti kila la koto an nasara al ba fa abla kila abla men ka o mandi al yahudo fa ba be kila abla men ka o mandi nasara le wala ke atala hi fatanji ala du flotema
wala koto lan tarda ankal yahud hatta tattabi'a millatahu wa lan tarda ankal nasara hatta tattabi'a millatahu min be lafta habule la silo ko la silo dum de kilinti ibe be tege ni nyonto malla nyona silo la wala ka tala ko hatta tattabi'a millatahum hayya bula ila silo ko hayya bula la millatul ko atu millato wo mo fenati yamilu ilayhi qalbu so nama se mila fe memma wala millato atu dino fenati yamilu ilayhi qalbu so nama se mila tamale donc ni nga millato la sa ajam ba fala kila dino bani nga koto la sa ba fala len ko ila silul wala hata kila tamta sallallahu alaihi wasallam hanji jamena al yahudi nasara ni do fi jero la ko fo muslim wala hable le namol le ko to data kumena imagine to bel bab jamano ka sa si yabi mbakal male wato bebe ni muslim laji al fulad bo al kilu najra ba fa muslim dol minna hadiya han wala fa muslim ken do toliya muslim men se dol mi bo rabula ki bo rali ki ko to sa ke jamena me fu la biti se karbati siti wala se ta boati la ila kunta kuto se je no ke ke muslim te afai data ten ko muslim to la muslim ken do le joti wala sa fo le ma ko muslim ko l'islam modéré ne amela to ko l'islam modéré l'islam ko ngol le fa joti ko ga yo wala ki ho wala fen ni nase muslimi ato bambang ibole kontro ko fo muslimi kafrin o lungo nimbite mai be muslimi ko le wa wala be gerla ko muslimi la fatale am fa homa donc ifananga ki ko to ya ato wa de la to ko muslimi no miti abata ba bare muslimi la tahabawol ni wala donc me ko se do me do le min wala mi bulu dum musubulu ulema to ulema kukuru ngallati ulema dana tambol lati nam قل yo Muhammad Banyum foye إن هدى الله nta ye silo men kante atala la silo atala la kandu misilmeya wal هو huda الهدى wala musilo fam fati wala mujeto yaranti wala musilo timen se molda janna atala yemen ka umdir bantiati fem to umdir bantiati mente misilmeya siloti mente misilmeya sariati umdir bantiati neti ولئن تبعت yo atala jawa jalla awati nyati linkila fa sallallahu alaihi wasallam ako lain tabata wa hu dibla di diana kol ko itol dila inidia atu nidia mfenati femenin ne sakanu ante hela le silama safal mokal hawa ne se femen kanu ante hela le silama atala ko ni blati nidia ko بعد الذي femen na ko le kan alquran na ta femen alquran na ko le femen na ko le kan me alquran ti awala ka ko ja ka fen kola بعد الذي fen kola jaaka min jenne kan min al ilmi londo na kola kan wala mo wayo ki kola ma atara na ko kan نعم ma min wali fen taye min bi kan tara butu min bi siri la kola de ba tara ken bi so bali lale لك yen wala nasirin ولا نسير de marlan de tarlida dala ko mo be kilal la nyin na ba faman tolu mun nak atala ha kola ta kila maja ko men te kila la nyin na de atala na ko moti khasatan hayatini kilala lakin amlati li ummatihi alla kila mu ma'sumulati wonta blala al yahudul ko de anta blala nasara ko atala fa ba to kan bari alla kila atala aja wa jalla abi ko larin kila man to lenja kila man to mi benala atala be londo dilima alquran londo dima alquran londo kito bibulu ala diana ko na atan agwana ko be nyas farinje ya tasho ni yake al yahudun na nasara bulu ko inta tanati hayi la fini abi ko ala wala made inta tanati hayi atafi ay ko ala wala bari munna wala tanda an kali yo kuma bolle nyinna donc ko njatu yamen nafa filari tanati ni man filari biti tanante musolo kushiti biti balanta tanati wala tanantoti kurtu duwan wala bawol je man fala wala to nyati di mususun non tanati di sunno bali ante tanati to bawol je man fala wala kesoti itafa ta ni amen fo ya la sunna ne men fo ya la sunna hay ta fa ta shi dobla ya bla di ya ko to lafta men ya ko ya ki to la muslimoti ya bala la muslimato ba mun atala akola ta kila mabutu kole ko amantol lelon ha fo ko al kila al hake al kila fa al hake sallallahu alaihi wasallam kan tata kila ntake la ko bar al wol ta take atala ko atatla wala da ko mo ya tin kila wala ya ya kila yusuf na merto الله abol made الذين
ako momen sine آتيناهم yo ningi so الكتاب kitabola يتلونه ibe kitabo karanna haqqa tilawati tilawatihi. akaranya fam ala ibar kono atala ba bata al yahudun an nasara la ko nyasfa ila filo abato nyasfa ba mohol farantum bela an nasara ni al yahudun tema men tumba te habara kitabola kuma men nata kitabo kono wala fe men nata kitabo kono men farantum ba fe habara wala donc o mohol tumbele an nasara ni al yahudun tema alko atala fasol ni bo nyinge ko faran ta fa katala batam beden kuma kan ay nan to dun to kollan to beton gondi akolo to wala ke ako allajina muhammadu ninga kitabo dima yatulunahu wal be kitabo karna haqa tilawati akaranya fam fala wal mumenna ta kitabo kolle be ba fe habara wala ta fe hamayla makiko dol hakina menna أولئك o man kutu ma dun kelu يؤمنون wal beton gondi alquran ma de wal beton al muslimiato yo ومن يكفر momen nga kafiriyata sinen به kitabo nyimma wal mu kitabo kono ko ma al tawrata ni lingila nata kuma menti tata kafiriya o may honu ma so mbara lala فأولئك o ma kutu jawdin kelu hum wal fam fanga ala fasina wal mu kasara jongolti يا بني إسرائيل atol bani israel ngolu atolabe inyati na bani israel ngolu tu ko mun tang bita ayo intol ko toma ko ya bani israila atol bani israel ngolu ashkuru ni'amati نعمتي alna nemo jansade alna nemo finkonde ali libla na nemo la kanina na nemo la de ni aja atul be balu ko labi ntala hal baba nal be mballa kisi na nimma almanni wa salwa nintum mola jigi ma ila tiho kondu konko ni gilo hobi be falal nu nintum ma dube ngata halo ko tonu tilo si be jala nu nintum mi bo firawna bulunu firawna sila dinyana be kanata genu atala la nemo ala jansade التي atene mole mu أنعمت ngane mo menke alaykum Alaykum. alfanna dimbama alfan jane mo kon la وأني ala infan jong konta tala faddaltukum ntala alla fi samanti ala alamina al jabala dunke mo holma ngalla lo be nyato ngalondo dal ma kitabu la jigal ma na be mo bumbala baltima afala nene mo jan saba واتقوا يوما yo alal fang la tangalu mo yankato nyamade alal fang lang yanka alal fang tangalu mo yankato made dam ten fa to ko ma difference nding wala bitema difference nding voilà la taji nafsu ni la ma me ku gasa no lu menna ko man fal sa fa ko ni la ma kafir me النفس ani la ma kafir nyoma ko sa fa sa nyale si an fen nina ولا bari يقبل ndelon na dol sa fa sa ko ni la ma fa me ku gasa no lu ni la ma nyoma ni la ma kafiro ni la ma ni ma me ku gasa no ma de voilà ni la ma kafiro ni la ma ni ma me ku gasa no ma de ولا يقبل عدل kuma karam mela muta wulu ngota ame soto sa kwasi lam tafang منها o dingra oto ولا تنفع ni la mala je wulu ngo wala tuqbal safatum ولا wala tuqbalu adilum kuma karam mela muta minha ni la wulu ngoto de ولا تنفع imagine no ma fa la tuqbalu safatu wala beno bari ja la tanfa'u safatum ولا تنفع شفاعة anna tara mo ni mal sina kanjoro ki yen atim na fanna atu kanjoro tam taliye anna tara ni kurun tigo mo kurun wolu ngoto anna tara ni nyima tigo sina na kanjoro ki yen wala kanjoro te tali to liende ولا هم wol ma on ke wol ma fana yusharuna ni se di maro soto mon di kuma ndela yankato made mon de du nawol ni yankato te mo ngoto واذكروا إيجي yo atala aja wajalla abenala ibrahim ala khisatoti musabla al yahudol batafo kibe mamu ibrahim ala tikitol bol la siloka anasara al batafo kibe mamu ibrahim ala tikitol bol la siloka maka kafiro batafo kibe mamu ibrahim ala tikitol bol la siloka atala aja wajalla abenala ibrahim ala ko nyasi fala haita mo wala ibrahim mu menti itolje sila kurungo menka ibrahim metara no sila kurungo ka ibrahim ala silante kuto yati ibrahim ala silante baramba to yati ala bulla ibrahim mu jonti atala kodi واذكروا إيجي wato simade ابتلى إبراهيم ibrahim la jarabindiri soto ربه amaru gola hala jarabindi bi kalimatin كلمات kalimato atala ha ibrahim la jarabi kalimatu jamam don nala hakuma shaman nyasfa joto hatu kalimatu yutlaq ala jamui kama yutlaq ala mufrad
voilà asafole misasa qama yaqum kalmatul maut voilà kalmato balasina jumlato fanan kunturo beke jumlato kunturo fanan senale hake kalmato ti ka tala hadal nyana suratul kahfi kono wa injira alladhina qalu ittakhadha Allah walada ittakhadha Allah walada ma lahu bihi min kabratu kalimatan takhruju min afwahihi kalmatu jama mbota ida kolla ittakhadha Allah walada ala jumlatul maut voilà donc kalmato c'est kalmato fa mo nyal bari kalmato men nata ibrahima la koto shine non nal kuma tama dol ko kalmato men nata innal muslimina wal muslimati atabla wala ba'la suratul ahzab ko dol ko qad aflaha al mu'minuna wala atabla non dol fanan ko katala ibrahima bla kulella asratu tisali kunya tan katala bla wala dol mu a fanga sunno men ke atabla nyina da koto tibilla atabla da koto tibilla sunnati bula atabla wonyo dola ko kalmato le matala ha la jarabi ni ka kunde ke men ke ta kugole ngati ko ibrahima honde ke dol faran ko katala aja wajalla ibrahima la jarabi ndi habla kullela atala fonnin ke akolla ala fonnin ke akolla atala hala jarabi ya hata atabla tato tama jana sabatoma wala ala kahali akolla atala hala jarabi ni ka fa sunna afanga amuro ta fa subote ke asabatoma atala wala akeba ma ko la kotoring abata sebe ka be dingine la ala dinkile men da makaw fa kan kaw kan te gatale amuro ta halo fa kan ma ka ba kan te gala ata jarabi ku gole mballa jon so kenno idi ya sebe ke be dinga shot la ya si dinga to eta bata fa bata jigala de kitta din shot la ya dinkile men shot to iya kitta dinku tambutu ke adi ngom ta kan te go tentum wala tentum bala le amaro mo kendo le soje bar mo fulele wol majeno mo fulele tentum dem tabe kuntala wala ala ya maro oldu mu kumati ibrahima hanno naje katala hala ibrahima da ko to bolla ba ibrahima keta ibrahima lati de atala fan kawata memma ibrahima atala kawata ibrahima de akwende ibrahima kana ummatan khanita atala ibrahima kontire kiko jama ibrahima kilina limani abele kiko jama akala limani afata ako ibrahima laji wafa ibrahima menga betima atala ka mfuima ka ka habekele akaya mfuima kaka na kamaki atala fanko ibrahima alladhi wafa min la hido betima la hido femfenata parce atala la hido matala la yamaro le to iko mena la falsa wa ahidna ila ibrahima ismaila yamaro le mbetamela mento ija ka la misaka alladhina utul kitaba misaka bani israila mumu atala la hi yamari ifaranko kawa konsake la hido le jotuo ala la yamaro wala la hido ti ibrahima atala ha ibrahima da ko to bole ibrahima le itlawonte kuja faranti ibtaw atala bulla kha ibla kudola ni hake ha yara stoto ni ma ke atano stoto ibtaw le joti atala ha bula kulela alake wala hake ibrahima ti allahi wafa fa atammahunna ibrahima ho beti ma ha beke ke atala ha fa nyamenna qala ibrahima kafirin ibrahima ke ibrahima atala ha ibrahima la saha atala ha da ha ibrahima lo wa kamala ibrahima ha la hido beti ma qala ibrahima la hido beti ma atala ha bla ko kula ibrahima ha beke atala kai mutu abata ibrahima la sa ibrahima ni ngakane mo haka ya khala menna laqad kana lakum fi ibrahima wal ladina amanu ma'ahu uswat asana atala fa ho kila fa ene kila na taibul ki ya ka ibrahima mu ya kharan ne wala atala ko inni akonte atala dum zailuka imaje atala aja wajalla anata inni lati jama fa ko inna de inni ajanna wati jam ama fa ko inna wala nam akonta atala ya iluka mbita ibrahima kala imama nyato ngala tilin nasi mo wonti mesela nigi nyato ngome men mo wol si ya xamen na ala nigi ni seke mo kendeti ni seke ala mo hoti qala bar mo nyi mabbe safale ko mbosolu mo nyi mabbe safale ko komo mo nyi mabbe momo ni kata kuti kuma mboyto amina fa kula de ikata kuti ku o mina fa kula ni kata kuti fo kula ha boyto mo ni ma besa fala kombo solo nabila jakare hake batabi abi atala la kola la ta fabda wala wa anta khairul warisina wala rabbi la tadirni fabda wa anta khairul warisina kaka tara kara kilintu adinga dama wala ke ibrahim fana kafira tala ko kombi kala nyato ngolo te ay mira bon
ومن ذريته ndingal fanande mbosol fanande قال atala ko la yanalu ahadi ma jako ko ahadi wala ni jana la hido mensiti mbi kala nyato ngoti wala hido mo me o sotono de الظالمين men kata fanto nyato men kata kafiriti ibrahima halunu ne ko kafiri wala la bon sol tok وإذ ako wato faransimma annal baita ninga bunga ke bunjama wal malkabati مسابة ngake tanin saji dingirati linnasi mo goliye ko mo ngafo je nyamena kunu enko masuba nko kalmato bota mento wala musaba yasubu saba dum raja asaji maje wala nko raja o fanan de kalmato saubu siabu fanan bonyone talo ngonya fala na kunu wala dato imaje atala nata masabatu tija masabatu ay marja'a saji dingira atuku makamu dingira ti ndeme nyok mana ndi sa sede ale mo meta haje e haboje mai kanu kal mun na la jatu parce que tani membe hijita e be awu du atara le jefa kwa du ko fa mi te jansa go choni atu wo fa te atata le je Allah e meta haje pip fine hanyin kanu ko fa mi te ni masa idantu wala atala ha ibrahima ha du amenke ka atala ha mo ni ti tijela atala ho kende وأمنا wa amnan ani yilla tege dingira atala ma fode ko amina wajal hajal bayti amina ka bu mo fa ke kisi bu mo ta je ke yilla tege mo to kole a je ke dingira ti mo hol se yilla tege so to dingira mento wala ka atala na tati amuna ha je ke yilla tege dingira faranti ha je ke dingira ti mo se ta ni sa dingira ma ni na ta je se ta ha se na tu go se ta handol fa se na mar jamano ni hijo batala se na mar se mo le ba afo mo le ko be atay ya sibe dol kan tay sigide kinta ta واتخذوا yo amadi amor voilà yo watakhaju ke min maqami ibrahima lo dingira lo koto maqam atal ko maqam ibrahima من مقام إبراهيم ولا مقام إبراهيم ولا مقام من القيام متى قيام لتو بري أفوني أكتب على القرآن ولا مقام يا أهل يسرب لا مقام لكم مقام ومتى من الإقامة ولا مقام بوتا من الإقامة مقام دون بوتا من القيام ولا مجا إبراهيم لو دينغرا نين كلهم كم مقام ولا مو أداها دينغرا ولا ما تيجي دينغرا بري جان ولا مو ألو دينغرا أتو إبراهيم atlaha alkabalu da alkaba miri la wulshi nanke da da ta jansa kristo nya sifa jan wonte ngatu shinin ma wala atu inji yar fa ibrahim al qawaida o fel nyato donc on sanya sifa no bare se do fo maqam ibrahim al koto maqam ibrahim yi min keta dingrate se na umaru ha kuma men fa alla kila alayhi salatu wasalam min bonde kolla kafin ba maqam ibrahim jebe ibrahim tumbe bungolo to menna asilo kuronyi naka no kuronyi iba isani batata habula bunningal kolla isa bunningal foto jar ka bada fete sadi ge ba mate wala bolo kon sai atu nabillahi senna umar jamano atumbe takini ngal ka balale senna umar jamano wala ha shobo al kabala distance ni kan ta hon de tengi sal ko to e bataje bar temo be makab ibrahim al pino temo be wala makala madina murumo alkabala min ngobe mum makabi ibrahim alati don dal hafida menna bara lo dingala ni ngoshine hilo ba kuro at nse lo kuro la kan ba kuro keta enne comme lo na hafida menna mi irajul di wala mu ascenseur ma mena na bi ascenseur lo neja ascenseur voilà fenna mesela ko na bi tas la te isi lo ko la ele ti sanna wala de be jira fala ya la wala kuro tumba ya onyale donc na yiro kuro ka kuro se ila astabi abibaro men kala se birkila kuro se jigati tugo ismaila se kuro da bla sa ele tugo kuro keta yo ngala kiko ascenseur mo keta yo o château donc atu note da je kolla men ko ka kuro ma lesele mu tamad banto ka atafanga ala lo kuro kan ibrahima la barako anin kume me ibrahima fanga to o mu château o jita kuro to hatu note ta kuro ma ba kuro tu se la tile ko ascenseur wala o makam ibrahima butum atala ko kanon atemo muta musalla hage ke salbi grati e ma hijilalu
ni hijilal nata tawafu dingira nal nata nyamena nal lunta al kaba kon nyamena dina tawafu le folo kana misal ko momen sena ifrado bulo mawnya ya non nata o sena tawafu ko dum ke donc bal momen sena tamatu o bulo ma wono nata o meta tawafu ko do wolti tibi wo sena nare na hana umra le ke wala wolti umra le ke kisa ni umra ke ni tawafu ki nyamena yeta la ya kan fula sali makam ibrahima après ta jamu jeni mutu itu ni safani marwana donc eta saayu keno donc ni kwata no ila umra ke mbata hijo fanan tamul donc nal fa hijo be arafale donc nal bata arafale wala asena tawaful ifadatu ke donc tawaful ifadatu après donc ubonyale après tawaful widao ba tawaful widao fengen toto safani marwata han toto voilà makam ibrahima bonyale wala ni na tawafu kiji ite ta rakam fula sanji nam وعهدنا yo ngalahi di sitindirike إلى إبراهيم ibrahima kan wa ismaila ani ismaila comme ngafanya mena ko lo ibrahima ya mara ni ismaila ya haya waro fana muta أنت yura baiti kala nabu ngosinya للطائفين wal mahasinya jalangal mani no holbe di taifina jama saboyne jama sabaja muta taifina mu'min bin allah ta ana mini at-tawaf di mini wala mini al-kabala wal mini gila والعاكفين ani mu'min bin allah da halaji alabatu kama ba comme ngam fa c'est na martu se mol bayleji hatu non te dolfa madana ke dol senay se jibolo fa mi muta momo meta maka jibolo wa ke ngi muta jibolo da di kare ko biya ti jefa atala jefa ngi wonyale والركع ani sallalu السجود wala ruka yi sujudu wa shafa nyom fele wal musallalu parce que sallu ko ni sujudu batento وإذ akwa to fanan simma qala ibrahim hafata minna ربي akom marigo arabi minar rabbi huwa al-murabbi donc ibrahim ko akom marigo hatu huwa al-murabbi atala al-murabbi atal se molda ila meke ila bato atal si la hero ni la tanofa na nyati faye abele ko mo ni kulula mo kulula iso le daji gota même bi kulula iso le daji gota donc atala wonde kiko feng ala tente lusu fa ne arata at hakotol atala mo dal manso tal qadim lam bara atal se mo ko tobla khairo ni tanola wal murabbi atala mo la megen la fanti ibrahima ko rabbi ako marigo زعل هذا ako yinke dingra yinke nyana na dingra men to dingra yinke baladan ya yinke duguti duwa folo jenti wala آمنا wala duwa folo mo le te haje ke satete folo ako ton den kata jana ibrahima jana atala re ka sate yinke satete illa te go be sate men kolla silante sate men non ayana dingra atala folo ko fa atala si je ke dugo le te folo dugu sabate dinge wala من difference بين دو تما بدو صوت إبراهيم أبو يجعل هذا البلد علي فني لا بد أدور iyo جاب ذاك نكرة تجاه wala ndol man senanya sebanyak pa fanga sai jam wala yalom jang nakratol mundi do dum ma'rifatu wala donc différence bi lale donc do bele comme sa abata jelo abe douala fo je se ke dugu sabati ngati voilà donc do abata doa ajeke haramoti voilà ala dua fol mo baladanti ajeke satete folo آمنا ake je ke sate faranti mo se illate go soto dingra beto sate te kala sate illate gante de mo le betar laje yuko ma ajana duale wa jal ahalha amina ya je siglal faranke mo holtis men mesla atu me femfento men mo se dua ko jate kende to nya jate kende ku bala do sa ko simaya mu kubal na se soto se monebo bare ni ase soto ni se mai kuna dia sima ila se o mina fa fusina bare mo se ina fenkil na kuje wala mu juslat ni ali kendo ni juson de lare misasa kelo bata jela muru e comme mo mena sa lonke comme ani liberia voilà yo fa nga fole parce que asilan ko dun tawle to wala sa ko to bonno e comme mo men je Nigeria ni Cameroun frontière le boko haram je mol ko kunta jamena ani mo men hasiri jamana ke ça fait abula e fa ko eta fa ante sécurité ntato mo mi kumbono fa hoto ko fona ala fa ngi ko bato voilà yala wo tanga mitale sarlong bara alhamdulillah bi alhamdulillah atala bati ko bato ba wo tanga mitale eta fa be sigiri
ça fait ibe faala lu wolu imal wala ita fa ifa lu wolu ifa nya fa na imawol mo men se mo mun tay may ni kam bi ko mo kunta fo bi bulo kunta fo bi singal kunta alon ko ma salam ko batti wala ke jusula mo se jusula di wale jusula ya tarende silandi voilà ya tarende silandi jusula sécurité mu kubale warzuqu ahlahu iha dun ke lu fanan khadije min as-samarati kafirim balu no la man momo amana na tata tongon dia minhum wolto ibrahima hayem foja hatugo no do atara ko kaba ketanya abakele nya tongoti ako ka bon solo atara ko kola na lo hadiya dalimina na bata atara atara ke abalo farandima atara kala fotu kola na li dige dalimina wala ke afara ko ma la bata atara ko mo kungon be bala la bon solo wala ka afara ko comme ni men tongon dia tito bari siden al atawul ilahi ani atawul uluhiyya ani atawul rububiyya wonta kilinti atawul uluhiyya atala la marigi kan kiya soro atala me oke moyen fa la jonni malo ibrahim ali imamato dum bol kolla wala ka atala ka me odi jali molma bale ala atawul rububiyya wala o mu marigo le soro leti wo se bibe mala abele kiko atala da fenanda ala rububiyya to beno na afukata da fenanda donc da fenanda harje fana o batelema donc voilà que différence entre kafiro ni musulman xari jeto atala ya asibe hadi asibe balu asibe kende asibe fa asijanga dawla kafiro ka asibe musulman ti asala musulman ka kafiro ti donc o mala atawuru rububiyya lati ba ala atawul uluhiyya ame o kefo ala mo kendo voilà que ibrahim al imamato dumbe min al atayil uluhiyya wa bolo kolla la yanaluha illa ahluha fa bin kelu la yanalu dalika adalimin bali asamarat al-arjah biso sotole wala ibrahim alafu kuma amana ma amana mu'min tungu da minhum qultu billahi atalama wal yawmil akhir ana akhira luma ka hadi ulama ayo atala ibrahim jana ate fatambale atala kan dafo kola ya nali dalika dalina afanga jana afan kontibo atala ko butu atala ile mao yike wala atala afan ko butu ala atala ko butu omang ako mo faran kafara na kafira toto ko umatihu mo ke ndabala se dunya da hamo ke ndama qalila da hamo me den ngala dunya baloma ala atala hero be den nawlma qalilan donni wala mo me den na dunya baloma summa altaru wala parce que alka manu sini non dunya balo khiyaro baye balaka ma khiyaro tano non ke mbala hata jula butu mbala dendela wala mba digila ila ajabi ya hankato to ta ya hankato ko bisal masir la banding ta memu nonti wazkuru izi to simma yar fo ibrahim be jana to yalla parce que misal la malal ko na tafawulo dina dan dinga ni bato ibrahim ko to tarik ala khawaida bilillah birullah min al bayti kuma la ko to mal kabati wa ismaila ربنا أكون ماركو تقبلي نبارو متى منا وتنتظر kita tala anta kita fanfan as-sami kita mumiro mansuti ala adim tumulondo mansuti صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورجونا مولانا من شاهدنا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد kare ni mo di ima fama ima koto yo koto yo nomba